E tino māharahara ana ētahi mātanga reo Māori ki ngā mātāpono o roto i te rautaki reo Māori hou i whakapuakihia mai ai e te Minita i ngā Take Māori e Pita Sharples i tēnei wiki. Anei ngā whakamārama. Haere ake nei, pō mārie Clary. Kei a SpongeBob pea te rongoā, i a rātou e kimi tonu ana i te huarahi whakahaumanu i te reo Māori. Kua hemo tātou ki te, ki te whakarauora i te reo, engari kei te rapu tonu i tētahi huarahi āhua hou nei. He āhuatanga e ai ki ēnei kaiwhakarauora reo Māori nō ngā iwi o te motu, karekau e tino kitea ana i te rautaki reo Māori hou i whakapuakina e te Minita Take Māori, i tēnei wiki. Me whai wāhi tonu mai kia whakaarotia atu ētehi wāhanga karepe e tino kitea atu ana i te māramatanga i reira. Ko tētahi o ngā kaupapa matua ko te Ture Reo Māori i whakatūngia i te tau 1987. E ai ki tēnei rōpū, kua eke noa atu te wā kia whai niho tēnei ture. Kua tae ki te wā me āta whakaaro anō hoki me pēhea rā ā, kia whakapai ake i tērā ture, kia whai mana anō hoki tō tātou reo i ngā wāhi katoa o tō tātou whenua. Ahakoa ka whakahoungia tētahi wāhanga o te ture i roto i te rautaki hou, karekau ngā tari kāwanatanga o te motu e here ana i te ture ki te whakamana i te reo Māori e tāmate tonu nei. Mā te ture anō hoki ngā tari, ngā kaimahi katoa, ngā minita anō hoki e tohutohu me pēhea. Heoi anō kāre pea e pahawa ki te kore te kāwanatanga whānui e whakapono me ora te reo Māori. Ehara i te me me whakapono noa iho ngā wāhanga Māori o te kāwanatanga, ngā wāhanga rānei e whai pānga nei ki tō tātou reo, me pērā katoa rātou. Ka whai wāhi hoki ngā iwi o te motu ki te waha i ō rātou whakaaro Ka tīmata ana ngā hui ki te Karauna hei te Hereturikōkā. Kereama Wright, Te Karere.